Омук бэйэтэ киэн туттардаах, дьоҥҥо кэпсиирдээх буолар. Биһиги сахалар оннук киэн туттарбыт олоҥхо. Олоҥхоҕо Үөһээ дойдуга айыылар, Орто дойдуга дьоннор, Аллараа дойдуга абааһылар тустарынан кэпсэнэр. Олоҥхо бэрт былыр үөскээбит, ол иһин үһү диибит. Олоҥхону олоҥхоһут толорор. Күөл саха барахсаны төрөтөн тэниттин, урааҥхай саха барахсаны уһата олортуннар диэннэр көхсүттэн тэһииннээх күн айыы арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймаҕыттан саха саарын тойону сабыйа баай хотуну самантан тус илин диэки бардахха сабыдал сатыымаан халлаан сарыы Былыр-былыр күлэр күөх салгыннаах, үрүҥ илгэ үктэллээх, үкэр куйаас тыыннаах күндүл күнүс дойду баар эбитэ үһү. Үөһээ дойдуга үс киис кыыл тириититтэн тигиллибит үрдүк нуоҕай бэргэһэлээх, үүт-аас бэйэлээх үрүҥ аар тойон олорор. Үрүҥ Аар Тойон хоойго сытар холоонноох доҕоро Адьына Сиэр Хотун диэн баар. Кинилэр улуу ойууттардаах, айыы намыһын удаҕаттардаах, атын үгүс аймах билэ дьонноох эбиттэр. Ойон тахсар күннээх, охтон барынар мастаах, алаҕаркаан тэтэгэркээн орто дойду оҥоһуллубута эбитэ үһү. Ол онно үс саха үөскээн тэнийбит, түөрт саха төрөөн үөскээбит. Сайдалыкы эбэҕэ урааҥхай саха барахсан аҕалаатар аҕата саха саарын тойон, ийэлээтэр ийэтэ Сабыйа Баай Хотун олорбуттар. Саха саарын тойон Сабыйа Баай Хотун соҕотох уоллаахтар. Кини аата күүстээх-уохтаах күөнэ көҕөччөр аттаах Күн Дьирибинэ бухатыыр. Кинини кытта бииргэ тоҕус былас суһуохтаах туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куо барахсан кэрэ дьүһүннээх, үтүө санаалаах буола улааппыт. Силлиэ түспүт, холорук ытыллыбыт, барбатах балык миинин курдук барык-сарык халлааннаах, буспатах мунду миинин курдук борук-сорук дойду баара эбитэ үһү. Бу дойдуга сирэйин ортотугар сиикэй эт бэргэ харахтаах, хаспах курдук хара дьабаа айахтаах, соҕотох үүттээх, сорҕо муруннаах, абыр-табыр ардьаа тиистээх Адьарай уола аҥаардастыы аатыран олорбут. Кини балта түптэ кутурук тутум тэллэх, дэгиэ тыҥырах кыыс оҕо кыскыйдаан куо баара. Абааһы бухатыыра уот уһутаакы туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куону суһуоҕуттан сулбу тардан ылан суос соҕотохтуу аллараа дойдутугар субурус гынан хаалла. Ол кэмҥэ сири көрдөрбөт силлиэ буолла, күлүк көстүбэт туман оргуйда, тоҕус дохсун холорук түстэ. Тоҕус былас суһуохтаах туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куону убайдаатар убайа Күн Дьирибинэ быыһыы барда. Ол гынан баран абааһы уолун абылаҥыгар киирэн биэрэр. Кини кэнниттэн үс үүт бүтэй үрдүнэн көстөр үрүмэччи маҥан аттаах Үрүҥ Уолан бухатыыр туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куону быыһыы барар. Ол гынан баран эмиэ албаска түбэһэн аллараа дойдуга бүтүн уҥуоҕа урусхалланан өлөн хаалар. Үөһээ дойдуттан Үрүҥ Аар Тойон биэс былас биэкэйэр бииллээх, алта былас дараҕар сарыннаах Дьулуруйар Ньургун Боотуру айыы дьонун араҥаччылыырга, күн дьонун көмүскүүргэ анаан түһэрэр. Налҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куону быыһыы аны кини барар. Дьулуруйар Ньургун Боотур ата үс дойдунан сылдьар Дьураа Хара барахсан ыйылыы түһэн баран ырыалаах ох курдук ыстанан кэбистэ. Дьураа Хара ат барахсан Дьулуруйар Ньургун Боотуру аллараа дойдуга чыпчылыйыах бэтэрээ өттүгэр тириэрдэ. Айыы дьонун араҥаччылааччы Дьулуруйар Ньургун Боотур уонна абааһы бииһин атамаана уот уһутаакы күөн көрүстүлэр, күрэс былдьастылар. Бухатыырдар ириэнэх буору иэччэхтэригэр диэри ибири кэстилэр, тоҥ буору тобуктарыгар диэри тоҕо хаамтылар. Икки бухатыыр үс дойдуну уу курдук аймаатылар, сирин-уотун, отун-маһын үлтү кэстилэр. Ый 30 хонугар тэбис-тэҥҥэ эристилэр, иитэ-саҕата биллибэт иирээн төрдө элбээтэ. Онтон кинилэр да буоллар эт бэйэлэрэ элэйэ быһыытыйдылар, сыа бэйэлэрэ сындалыйан бардылар, сүүс-сүүстэриттэн өйөһөр буоллулар. Ыксал буолбутугар Дьулуруйар Ньургун Боотур аҕаһын Айыы Умсууру даҕаны, Уот Уһутаакы балтын Кыыс Кыскыйдааны көмөҕө ыҥырдылар, көрдөстүлэр, ааттастылар. Инитин быыһыы тоҕус халлаан домньута, аҕыс халлаан арчыһыта Айыы Умсууру даҕан бытырыыһа дьиримнээн тиийэн кэллэ, дүҥүрүн дор-дор оҕуста, дом-дом туойда, Ньургун Боотур бухатыырга аптаах кымньыыны уунна. Ону ылан улуу бухатыыр Ньургун Боотур абааһы уола Уот Уһутаакыны үлтү сынньан үөдэн таһаан оҥордо. Инитин Үрүҥ Уоланы өлбөт мэҥэ ууннан тилиннэрдэ. Үрүмэччи маҥан аттаах Үрүҥ Уолан обургу төрүт буоругар аан ийэ дойдутугар эргиллэн кэллэ. Кинини кытта тоҕус былас суһуохтаах туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куо холоонноох доҕор буоларга ананан эмиэ кэлистэ. Тоҕус түүннээх күн уруу ыһыаҕа буолбута үһү, уолбат уйгу тэриллибит, үс саха үөрүүтэ үрдээбит, урааҥхай буолан ууһуур-тэнийэр уураахпыт ууруллубут, уруй-туску, уруй-айхал. Быдан үйэ мындаатыттан, туман буолбут былыргыттан сураҕырар аатырар, оһуокайа дуораһыйар, Сунтаар дьонун үөрүүтэ, Сунтаар улуу ыһыаҕа. Дорооболоруҥ туйаарымалар, суоһалдьыйа толбонноохтор, аныгы кэрэ туйааралар, дьоһун ньургун боотурдар, үтүөкэн үрүҥ уоланнар, түһүлгэни төрүттээччи этигэн чуор куоластаахтар. Ыһыах үрдүк өрөгөй, барыта киэҥ дэлэгэй, Сунтаар дьикти сирин самнан биэрбэт саргыта, тыһыынчаннан киһини түмсэн ааһар түөлбэтэ. Ыҥырабын эһигини олоҥхолоох оонньууга, оһуокайдыыр түһүлгэҕэ, сирэм күөхтээх хонууга, хатыҥнардаах чараҥҥа, Сунтаар дьикти сиригэр, Сунтаар улуу ыһыаҕар. Солон сигэ солон сигэ саадьаҕайынах сүөһүтэн, саадьаҕайынах сүөһүтэн, синньэниэтэн толутан, синньэниэтэн толутан, саҥа уһуру дьахтарым, саҥа уһуру дьахтарым, сибиэһэйкэн кымыһын, сибиэһэйкэн.